Hressandi tónlist hér á FM 957 svona mánudegi, þvílíkt og annað eins rugl. Allavega nenni ég ekki að hlusta á svona hress lög í dag. Þetta er í fyrsta sinn og síðasta sem að Starship með Nicki Minaj verður spilað á þessum mánudegi. Ég býð ykkur velkomin, verð þú velkomin Björn Bragi. Takk fyrir og halló Ísland. Halló Ísland, þetta er, nei, veist það ekki, það gengur ekkert alltaf að vera þunglindur í allan dag. Nei, ekki þessa fílu. Nei, en gærdagurinn var eitt svo versti í mínu lifi. Ég set hann á topp 5 yfir verstu daga yfir minna hild. Þetta var samt legendary. Æ, þegiðu maður, þetta var ógeðslegt. Fyrir utan skilna foreldra mína og eitthvað svona sko, þá var bara, þetta var eins og, það var eins og ég hef verið kildur í magan. Já. Að vera svona stuttfæða fyrir ykkur sem eru ekki að kveikja, þá var Manchester City meistari í gær í ensku úrvalsdeildinni. Og Auðun er harður Manchester United maður. Já, og á 90. mínútu þá þurfti Manchester City 2 mörk, þannig að þetta leita ansi vel út hjá mínum mönnum, en á einhvern ógeðslan og viðbjóðslan hátt þá fór þetta allt í apaskít og Manchester City eru meistarar og óska ég þeim örfáu, vitleysingum hérna á Íslandi til hamingju sem halda með þeim. Gunnleifi Gunnleifsinni og hinum. Já, það er eiginlega bara hann og einhver einn enn. Já. Og ég reyndar að þá kemur nú Gulli við sögu í þættinum í dag. Já. Ég var mættur hérna klukkan 10 í morgun og er búinn að hringja 3 í hann með góðu millibil í dag og svo reyndar fatta hann til síðasta símtalinu þar sem að, ég var svona að láta gremja mín að bitna á Gulla og var að gera atjón, svona leiðilegasta at sem hægt er að gera. Ég var alltaf að endurtaka allt sem hann segir. Að þú ert tapsár. Já, og svo skellt hann alltaf á en svo talaði hann við mig í lokinn þegar hann fattaði að þetta var ég. Þannig að þið heyrið það, tímamóta at hér og eftir. En hvar horfður á leikinn og svona, hvernig var stemmingin í kringum þessar lokamínútur? Ég var að rifja þetta upp eða. Já, hlustendur vilja heyra. Ég var á Górunni, úrilli Górunni í Grái. Ok. Og við sátum þar allir vinirnir og þetta var meira þess að þannig að við vorum byrjað að faðmast svona. Eftir að það kom 5 mínútur fram yfir. Titillinn er okkar. Já, svona, var á leiðin. Ég var aldrei búinn að fagna þetta leit, maður var einhvern veginn alltaf stressaður og svo fór þetta náttúrulega versta veg og þetta var ógeðslegt. Viðbjóður. Svo líka bara þegar ég kom heim í gær, eitthvað einn heim, ekkert að fara að gera og ég hugsaði bara, mér leiði ég hefði ekki til að hlaka til. Já. Bara þunglindur heima að mér. Myndirðu segja að kvikmyndin Gone in 60 Seconds hafi lýst þessu vel? Er það skemmt allar helga, Björn? Já, en það ætli það ekki. Það má svona segja það, ég veit ekki hvað þú ert að læra, ekki Tottenham maður? Jú. Voruð þið ekki að, klúðra meistaradeildinni í gær? Nei, við unnum okkar leik og erum í 4. sæti og að því gefnu að Chelsea vinni ekki meistaradeildina, þá erum við að fara í meistaradeildina. Þú heldur með Chelsea á myndi Bayern München núna. Er það? Já. Heldur með Chelsea? Já, ég væri til að sjá þá að vinna Bayern München. Ok. Af því að ég held alltaf mennsku liðan í Evrópukeppninni. En hvað með Tottenham? Hvað með Tottenham? Þeir eru ekki að spila. Jú, það var næsta ári. Já, en það, fyrir mér er engin munur og kúk og skít hvort sem að Chelsea eða Tottenham fyrir meistaradeildina. Það skiptur okkur United munur lítið maður. En við ætlum ekki bara Ég held með City í gær bæði við. Já, takk. Þetta er ógeðslegt. Við ætlum ekki bara að ræða fótbolta í dag við Bjössi. Við erum með fasta liði eins og venjulega. Við erum með netmisnotkunina. Við erum með Barnaland eða lífið í Barnalandi. Eða Land of the Children. Land of the Children er enda rándirt nafn á þann lið. Já, .com. Já, við förum í landofthechildren.com hér á eftir. Svo ætlum við að fá Múkisson í heimsókn. Það er bara stutt í hann. Það er, sennilega vinsælesti tónlistarmaður Íslands. Hann ætlar að kíkja hérna í nett spjall til okkur á eftir. Svo erum við með dagskráraliðin Logið í 90 sekundur, sem er skemmtilegt. 90 sekundur, var ekki bara 60? Já, 90. Ok. Og þá setjum við Bjössi hérna á móti hvort með öðrum og megum ekki segja satt í 90 sekundur og það er vissulega hressandi, þannig að það er nóg að vera hjá okkur strákunum í dag á þessum skýta mánudegi. Ok, fyrir utan það, ég ætla ekki að grenja allan dag yfir þessu United dæmið þannig gær, en hvað er með, það var einstig siti á leiðinni. Það var alltaf snjór á hann. Hvað er ekki mæ? Já, þetta er viðbjóður. Ég er ekki svona típa sem er alltaf grenjandi við veðrið, en þetta er náttúrulega ekki hægt, sko. Tölum svolítið veðrið í dag. Já, við skulum bara tala veðrið og hvað klukkan er. Já, hvað klukkan er, veðrið og United hafi tapað í gær. En við ætlum eins og að byrja þáttinn á MC Gauta með laginn Steinstjarna. Ég hef ekki heyrt þetta lag og ætla að hlusta á það núna með ykkur. Segum að Ég skal rústa heiminum, syngur MC Gauti hér í laginu Steinstjarna. Rólegur Gauti. Bara finnst það ekki. Nei, ekki? Jú. Ég veit ekki með þetta að ég skal rústa heiminum. Nei, þetta er ekki bara ágætis íslenskt hip-hop. Þarf eitthvað að rústa þessum heimi?
Nei, ég veit ekki hvað stæla það í honum. Hvað hann að spá? Ég veit það ekki. Ég var til að rústa heiminum í gær en í dag, það bara nýr dagur og Þetta bara nýtt upphaf. Já, við komum bara sterkara næsta ári. Herbert Blöndal. Það versta sem maður heyrið þegar maður að tapa íþrótt. Mér mann þegar ég var ungur patti ógeðslega tapsár. Þegar mamma var að segja mér bara þið takið þetta næsta ári. Já. Það svona leiðilegt að svona heyrir. Bara veitir þið takið þetta næsta ári? Já, segiðu mamma. Skemmtilegt barn. Nei, ég var skelfilegur krakki. En búinn að bæta niður upp í dag. Já, þú ert gullfallegur og góður drengur í dag. Já, ég segi það nú ekki, en alltaf var betri við mömmu minn, það er nokkuð ljóst. En gerður eitthvað talandi um mömmur, gerður eitthvað að gera á maðra daginn fyrir móðina? Mamma mín og er með manninum sínum, sem er jafnframt faðir minn, á Sólarströnd. Til hamingju með það. Takk. Þetta allt bara svo, veist það, þú ert í þessu kærleiksríka heimilið þarna. Það er svo gott að eiga foreldrar sem eru saman. Ég dyrka. Já, þau eru bara saman á ströndinni og þú bara hérna með þitt þykka hár og allir feskir. Herðu? Ég er bara, þau eru að leiðast á ströndinni til móts við sólina. Ég er bara hérna strjúkinn og hárið á mér. Og meðan sit ég hérna sveittur, þunglindur og, orðinn bastardur. Það er komið að slúðurpakka dagsins. Áður við fáum, Múkisson og Land of the Children eða Barnalandið og netmisnátkunna og við erum með þetta þátt fyrir ykkur í dag. Og Adi í Gulla, landsliðsmarkmann. Þá ætla ég að byrja hérna slúðrið á henni Jessica Simpson en hún er nýbúin að eignast litla stúlku daginn sem heitir Maxwell Drew. Skiptir kannski ekki öllu máli. En hún er að selja fyrstu myndina. Selja barnið? Já, hún er búin að selja fyrstu myndina af barninu á $800,000. Vá, hvað það er lítill peningur. Já, sko, þeir segja hérna að þetta er kannski ekki alveg mikið og Beyoncé og þau voru að fá. Nei, ég var að djóka, sko, hver hefur áhuga á, þú veist, hérna. Æ, þetta er náttúrulega eitthvað tímarit, er það ekki? Jó, þetta er OK tímaritið. Nei, People Magazine segi. Og þetta er einmitt það sem ég ætla að ræða við. Hverjum er ekki drullu sama? Nákvæmlega. Ég segi bara eins og stuðningsmenn KR. Það er öllum drullu sama. Já, syngja þér það? Já, stundum. En þetta virðist vera eitthvað hérna voðalegt issue fyrir blöðin að fá myndir af börnunum með stjörnunum og þá fer maður að hugsa, eru einhverjar konur að núti sem bara, varstu búin að sjá dótturinn að Jessica Simpson? Já, hún er æði. Það er eftirspurn eftir þessu, annars væri ekki að borga þennan pening, sko. Góða punktur, en ég skil þetta samt ekki. Ekki heldur. Og þetta er næstu, þetta eru 100 milljónir. En reyndar, hefur einhvern tímann flett svona blaði? Hello og OK á þessu? Já, guilty, viðurkenna. Er það? Já, ef ég er að ferðast og svona og er á flugvelli í London eða eitthvað, þá kaupi ég alltaf þetta rusl, sko. Kaupir Hello? Nei, ég segi svona, ég hendi kannski með. Og millir þess að ég er að kaupa eitthvað mótuhjólablöð og fótboltablöð. Já, einmitt. Kaupir Hello og OK og fer svo grætur. Ertu að segja mér og lesir þetta aldrei eða? Ég verður glengt um að fletti svo þetta er kannski á biðstofu eða eitthvað. Ég er ekki að lesa alla greina það. Þú varst að segja núna að það væri áskrifandi. Nei, ég er að segja, þegar ég er að ferðast þá hef ég kíkt á þetta, en ég er ekki eitthvað bara, nýja krakkinn en Jessica Simpson, skemmtilegt. Þú varst áðan eitthvað á ekki nýja issue eða Hello að vera komið. Hvernig er það? Fékkst þú ekki þitt í pósti? Svo fannst ekki skrítið að ég var ekki áskrifandi eins og þú? Ég get sagt þér það, ég hef ekki verið áskrifandi en einu blaði á hæðu minni. Ekki Andri Sönd? Nei. Ok. Af því að foreldrar mínir höfðu gefnað þið. Nei. Af því að það fór allir peningurinn skilnaðinn. Við ætlum að halda áfram þetta með slúðrið og næsta slúður er af Russell Brand en hann er hættur að followa Katy Perry á Twitter. Nei! Já, þau eru búin að vera hætt saman núna í 3 mánuði eitthvað, eða 4 mánuði, síðan þau skildu og Katy Perry hætti strax að elta hann en það var ekki fyrir í gær sem að Russell Brand samkvæmt slúðurpakka dagsins að hann hætti að followa hana og það er ekki bara eitthvað svona sem er eðlilegt, þau eru hætt saman og skilin og hún er ekki að followa hann okkar og hann er að followa hana. Getur þau ekki alveg followað hvort annað? Nei, nennur eitthvað að fylgjast með eitthvað fyrir hann er að gera. Ef það ekki bara fínt og þú ert kannski heima að þunnur United nýbúin að tapa, hún eitthvað í sólinu og eitthvað, ég nenni ekki sko. Þannig að það er bara fínt að sleppa því. Og óskæðinu til hamingju. Það er líka, þetta minnir mig líka á það, ég tók eftir helgina, sem er eitthvað sem ég ætla að ræða við þig líka, þegar þú ert nú svona sambandsstrákur. Sverrir Bergmann Sambandsstrákur? Já, svona típa sem er alltaf í sambandi. Sverrir Bergmann, hann er með mynda sér á kærastunni sinni í prófælmyndi á sér en ekki hún af henni. Finnst þið að það ekki eitthvað pínu steikt? Nei, ekki báður á málið er að hann er lovesick. Já, ég veit allt um það. Þetta er svona ekta, ég var að vonast að þú myndi segja, jú, það er skrítið. Það er skrítið, skilju. Eða þú veist, mér finnst líka, ég meina, hvað byrjuði ekki saman bara í gæri, eða? Fyrra daga eitthvað. Herru, svo er að loka slúðrið, áður við fáum hérna eitt lag og svo snillingin Múkisson í spjall. Loka slúðrið er af AJ og Backstreet Boys. Þessi drengur er komin úr meðferð og er að semja tónlist og það er engin annar en Brynjar Már eða BMWF, tónlistarmaðurinn og útvarpsmaðurinn á
FM 957 sem að hitta hann og Vigni Snær eru vist eitthvað að hjálpa honum með nýju tónlistina. Þeir voru í Hamburg. Hvaðan kemur þetta slúður? Þetta er á djava.is. Hvað helst ég væri bara með Metal Hammer hérna? Ég helst bara Brynjar Már hefði sendir SMS. Nei, Brynjar Már segir þetta er frábært tækifæri, mjög spennti segir tónlistar útvarpsmaðurinn Brynjar Már. En hann og Vigni Snær Vigfússon eru nýkomnir heim frá Hamburg þar sem unnu að tónlist með bandaríska tónlistmannum AJ McLean, einum meðlimum hljómsveitar Backstreet Boys. Svo kemur hann hérna, hann Brynjar. AJ kom mér óvart. Við tókum í spana á honum og hann er bara svona eins og við hann þekkst í mörg ár. Hann var alveg ótrúlega eðlilegur og skemmtilegur. Þetta samstarf hefði auðveldlega getað orðið yfirborðskennt en það var ekki til. Við ræddum allt milli heimins og jarðar og meðal annars að hann var að koma meðferð og svo vorum við báðið með tattoo. Þannig að þetta var það sem að Brynjar Már og AJ McLean og Backstreet Boys ræddu bara, herra, ert þú með tattoo? Ég líka, ok. Ég var að koma meðferð, ég sé þig. Þannig að reysandi spjall. Herðu, við ætlum að fá hérna lag sem á vel við skapið mitt í dag en það er endar alltaf hressast. Tala honum fyrst að Múkisson er að detta í sem er með íslenski AJ McLean. Það er hárrétt, við ræðum það við hann hér eftir en þetta lag er svona fínt núna ef ég var að keyra heim bara. Velkomin í þunglindisþáttinn FM 95 Blöð. Það er mánudagur og frost, við getum ekki verið alltaf bara með Nicki Minaj. Ekki hressandi lag á mánudegi en virkilega fallegt engu að síður. Lana Del Rey með Video Games. Hingað er mættur til okkar maður ársins af hlustendum, valinn af hlustendum FM 95 Blöð. Múkisson, ertu velkomin? Hei. Hvernig ertu búin að fagna titlinu maður ársins af hlustendum FM 95 Blöð? Breytti það eitthvað lífiðinu? Já, ég ætla gáði mikið hestaferð eða eitthvað. Nei, út að borða á Sushi Samba, ertu ekki búin að fara það? Nei, ok. Hann er búin að vera fagna í 4,5 mánuð, sko. Það komst ekki viðtal fyrir núna til að tala að vera maður ársins. Ég er bara búin að hugsa þetta bara. Já, bara alveg heiður. Ótrúlega glaður einhvern veginn. Já, þannig að þú átti ennþá eftir að fara út að borða það, nú kosti ég að vita því. Já. Getur kíkt þarna einhvern veginn þegar að lægja. Hvað er mikið að gera þig núna? Nei. Nei? Ertu að semja eða ertu að spila eða hvað ertu að brasa? Ég bara ger ekki neitt. Nei. Þú voru ekki að reyna að berjast fyrir að endurheimta titilinu næsta ári? Nei. En þú sagði nú að maður þyrfti ekki að gera neitt gott fyrir í október, nóvember. Já, það er svolítið þannig. Það er góð punktur. Já, það er enginn að fara að muna bara, já, herrðu, það var ógeðslega góður í febrúar. Ég myndi alltaf spara öll svona góðverk til í svona október, nóvember. Já. Þá bara, þá er líka allir þessi titlar að koma, skilurðu? Maður ársins, íþróttamaður ársins. Gott að brillera svona í lok árs. Rétt. Þannig að það fínt fyrir að vera bara til að núna og ferskur. Já. En hvað, hérna, þú ert að fara að spila helgina, eða ekki? Já, ég er sko leiðin í vestur eða sumrinu þar. Ok. Gerðu það? Ertu alltaf þar fyrir á sumrinu, eða? Já, heima þar sko, bara búin að vera í bænum í vetur. Já, ok. Og langa kveðja hvern annan, strákanir. Með góðu rocki og partí. Ok, og það er þetta ekki líka hvenær þetta síðasta giggi á NASA? Er það Páll Óskar kannski með Eurovision? Það hlýtur að vera Páll með eitthvað. Já, fara að kveðja sinn kofa þarna. Já, hann á þetta. Já, en hvernig er það að spila? Mánudaginn, föstudaginn eða laugardaginn? Laugardaginn. Já. Hvetjum alla til að kíkja á það. Já, ég verð að segja hlustendum líka þegar nú er þetta útvarp, þetta er ekki sjónvarp, þannig að fólk sér ekki Múkisson. Hann lítur óaðfinnanlega út. Já. Hann er glæsilegur, hann er ferskur. Ertu að grennast, Múkisson? Hann er flott klæddur og hann er að grennast. Ég er bara fyrir hjá mig hérna, maður. Ég veit það ekki. Nei. Ég er samt sett á mig helling, sko. Ég var hann heldur flottur. Já. Þannig ég verti Ok. Svo kom jólin og ég hef eiginlega ekkert stoppað, sko. Kannski fyrst núna ég reykja aðeins meira. Já, næs. Þar heyrið það, krakkar. Það er alltaf grenn ykkur. Nei, ég var 87-8 kíló. Já. Hvað er þú stór? 87 cm, 187. Ok, flott þyngd. Já, en svo er ég núna sko 96. Já, ok, þannig að þú er samt 11 kílóum þyngri en þegar þú varst upp á þetta besta grænlega. Þú ert ekki típan. Í nóvember, sko. Þú ert ekki íþróttatípan. Ég hef kannski ekki lagt af. Nei, en þyngdin er samt greinlega að fara á réttu staðina, sko. Hún er ekkert að setjast á rassin á þér eða eitthvað svoleiðis, sko. Nei, ég til dæmis, ef ég bæði á mig, þá fitna bara hausinn á mér, sko. Líkaminn er alltaf eins, en hausinn bara stakkar og svo springur hún endanum. Já, það er vont að fitna bara í andlitinu. Já, ég veit það. Bæði Sveppi og Steindi, þeir eru mjög heppnir með það, þeir fitna ekki framan. Einmitt. Steindi er til dæmis mjög feitur en hann er samt alltaf fallegur. Já, lítur alltaf vel út svona andlitinu. Ég var einna á svona reunion núna á laugardaginn. Þar endum við svona í strákarugli með honum að bíða eftir að fara í partíi. Og það var fullt af svona leikstöðum og meðal annars var trampólín í garðinum. Og við endum náttúrulega þar nokkrir í geðveikum leik sem ég fann upp. Það er að hoppa með bjór og mátt bara drekka í loftinu. Það sá vinnu sem að klára bjórinn fyrst. En þar sást samt greinilega, þú veist, menn, búbsinn og
Það var, mér var strýtt. Þegar menn að hoppa. Þú ert á trampolínu að drekka bjór í loftinu, þá þið strýtt. Fyrir líkamsvöxt. En ertu típa, þú ert ekkert að fara í ræktin og svona það? Ég sé þið ekki fyrir mér að... Já, þú ert ekki alveg, ég sé þið ekki fyrir mér sitjandi við liðan á Sveinandra í spinning til dæmis. Nei. Ég fór einu sinni í hálft ár með pappa á hverju morgni. Já. Klukkan 6. 6 á morgnana. Já. Að lyfta þá eða hlaupa bara eða? Bæði. Já, ok. Á veri 20 ára. Það var alltaf næ, sko. Og allt í henni fór maður að gera alls konar hluti bara. Á hvað ár gerastu? 76. 76, ok. Það var samaldra mæja sýstir. Þannig að kannski einn daginn ég fara aftur með pappa. Já, það ekki það, já, eins og Bjössi segir, þú lítur mjög vel út núna, þannig að það ekkert að vera stressaði neitt. Fólk þess að koma á NASA og tjekka á mér. Já, það akkurat málið. Þið getið séðan á laugardaginn og bara hvað hann lítur vel út. Auðvitað, þú ferð á NASA, þá hvet ég þá sem verð á NASA til þess að faðma þig, því ég var að faðma auðvitað á hann og hann með svo mikla bakvöð að það bara fáránlegt. Þetta allt í bakið á þig. Hann svo duglegur, það líka alltaf að hrósa þetta. Þú ert búin að vera rosalega duglegur. Ég er ferskur. Og þú ert rosalega massaður. En eins og þú bentir sjálfur á, þá ert ekki alltaf að rífa þú úr ofan, þannig að þetta svona kemur óvart. Já, einmitt. Getum við treyst í að þú komir á NASA, farir úr og ofan upp á sviði og takir stage dive? Það er rosalega litla líkur á. Þetta kjúklingast út? Það eru litla líkur á. Það er aldrei að vita samt að því ég er með skemmtilegt partí á laugardaginn sjálfur og ég ætla bara að ferja þá alla á NASA. Við erum með svona búningathema. Það ertu vilt búningamaður? Alltaf vilja tengja. Þú ert mikið fyrir búninga þegar ekki Múkisson. Ég setja á mig skegg svona helgar þegar ég er að spila á. Ég ætla að spyrja þú veist, það er eitthvað skemmtilegt að fara í svona partí, ég hef ekki gert þetta svo lengi, að fara í partí sem er með svona þema. Er það ekki sammála því? Jó, virkilega. Og þema í okkur er að þú verður að vera ykkur úr bíómynd. Hvað myndir þú að hjóli ef þú verður að mæta? Nú eftir að koma... Eitthvað svona hringjar í Notre Dame. Já. Ég verð að spyrja þér, nú er mér búið í þetta partí, má ég mæta sem Men in Black? Það er ógeðslega lélegt. Það er svona ekta einhvað sem að þú og Hjöppi K myndi gera. Við erum búin að tala um þetta tveir samt, þetta gera þetta. Í alvegni, og ætla það annar eitthvað að vera, þú veist, með svona skósverstu eða eitthvað. Það klikkar aldrei að vera, þú veist, skvísa. Já. Það er bresk hefða mig, það er alltaf... En það er enda eitt fyndið með svona búningapartí. Það er alltaf einn típa sem mætir alltaf sem kona. Notar öll tækifæri svona þegar það er eitthvað svona búningadæmi til þess að bregða sér í kvenmannsföt, Það er líka samt það leiðilegt þú sem lendir í þegar þú mætir í svona partíða sem er þema og einhver spyr þig, hvað ertu? Já. Þú nennir ekki að lendi í því, Einmitt. Ég stíku upp á og fari í sundból, verið sundkona. Já. Hvað, er einhver sund? Það er bara stjartfræðilega að finna að sjá hárin koma með fram. En ég meina... Hvaða sundróting eru úr bíómyndunum? Ég meina góða söga, þú varst að segja þegar fólk veit ekki hver viðkomandi... Þegar fósett, já. Þegar fólk veit ekki hver viðkomandi ætlar að vera. Emil Hallfreðsson var einu sinni að spila með Tottenham og fór þá í búningapartí og þar var Lee Young-pyo, kórumaðurinn. Þetta var eitthvað svona öskudags eða Halloween partí, Og Lee Young-pyo var mættur og Emmi hitt hann og segir hvað, ert þú Jackie Chan? Og hann nei, ég er Harry Potter. Það þetta líka góður búningur að vera Harry Potter. Þetta er Jackie Chan. En þeir eru spilið á laugardaginn. Já, miðar á miði.is. Miðar á miði.is og er þetta síðasta gigið þitt í sumar? Áður og ferð, ertu svo bara fyrir vestan að chilla og... Hvað ertu að fara að gera fyrir vestan? Þú veist, hvernig er típisku dagur þér? Ertu að semja? Ertu að reyna að semja fyrir nýja plötu? Já. Ég er með stúdíó fyrir vestan, Ok. En ég er eitthvað að vinna, svo ætla ég að deyta húsinu mínu og ætla að grilla helling. Já, byrjuð á Ísafirði það? Súðavík, ok, nice. Ég er með hugmyndalagi fyrir þig. Það er að endurgera Go West með Pet Shop Boys, nema það er bara förum vestur, lífið er yndislegt þar. Já. Ég held að það veri gott múf fyrir þinn fyrir. Já, ég pæli mig þessu. Svo er ég á Selfossi líka á föstudaginn. Já, ok, allt að gerast. Í fyrsta skipti. Hvar á Selfossi ertu að spila? Hvítahúsinu. Hvítahúsinu? Já. Og hlakka geðið til að koma. Ég er nefnilega klúðraði síðast, þá er ég 3 klukkutíma og seinna á eigin tónleika. Og var allir farnir. En þú ert svona, þú ert ekki alveg Selfoss típan, samt? Það er ekki svona, það er mikill munur á þér og Skímó? Nei, innstinn er maður Skímó, Já, Skímó maður. Það flottir þeir rúntuðu bílunum í galanda. Já, Skímó 1, Skímó 2. Ert þú með Múkisson 1 á bílniðunum? Gerða þá. En hvað varst þú svona, hvað eru svona þínar uppáhalds íslensku hljómsveitir? Það fyrir út í það eins. Fyrir utan Skímó? Já. Hvað varst þú að hlusta á sem úlningur? Fyrir utan Skímó, það var kannski, þú veist, ég var náttúrulega bara í, þegar ég var úlingur, það voru sveitaböllin ennþá til. Já. Þannig að það var
fáránlega gaman frá Ítali og hlusta á Sálina. Já. Þá voru þeir alveg bandbrjálæðir og Tóttmóbíl og Nýdönsk og svona. Já. Svo Dósveitaballið. Já, Stjórnin var líka þá. Það var þetta sama aldrei á systeminu. Fórum þetta að klikka ball með Stjórnin eins og í Hrísey. Já, ok. Legendary. Ég bara heyri það. Þetta hefur verið eitthvað rugl. Og eins var alveg brjála ball sem við fórum með á Jetlag Joe á Dalvík. Já. Þeir bara... Jetlag Joe er einmitt á Þýskabarnu líka næstu helgi, þannig að nóg að vera, bænum. Já, endum allir þar. Já, endum þar. Við hvetjum hins vegar alla sem að hlusta til að kíkja á Múkisson. Á laugardaginn kemur á NASA. Múkisson, alltaf gaman að fá því heimsókn. Takk fyrir mig, maður. Og bara hafa það sem allra best. Við ætlum að fá óskalag frá Múkisson. Hann vildi heyra Dance Again með Jennifer Lopez og Pitbull. Þetta fyrir þig. Jennifer Lopez hér í FM 95 blöð. Stelpunnar hérna á klakanum hata ekki þetta lag. Man alltaf var við það að það sé að fíla þetta. Hvernig er það að fíla þetta lag, Björn? Bara ekki allt í lagi. Allt í lagi? Já, ekkert meira. Ég sá hann að syngja þetta hérna í Idol. Ég var heima að horfa á Idol á föstudaginn. Það var hrikalega vel gert við henni. Hún má eiga það og hún hefur haldið sér vel, hún, Jennifer Lopez. Já, þetta svona eitt af þessum lögum sem ég bara fyrir algjörlega innum annað út hitt, sko. Já, ok, ég skilji. Snertir ekki neitt. Nei. Ég ekkert á móti því, sant, skiljur. Nei, ég skilji. Það allt vitlaust inn á Twitter yfir að það búið að fresta flestu leikjum í kvöld í íslenska fótboltann. Er það ekki bara, ég veit ekki, er ég svona mikið er það ekki bara nokkuð eðlilegt, svona í frosti og geði, og snjókomu og það er enda að spila í Keflavík, ég ránaði með þá, þeir eru grjótarðir í Keflavík. Já, ég vona bara cancel þetta mót bara alveg, ég er í einhverju fantasy-deild og ég er svo lélugur. Já, ok, tóktu þátt í íslensku fantasy-deildinu? Já, ég er algjörlega út að skýta, sko, þannig að ég vona þeir bara blási þetta af og hérna. Það skiptir maður, ertu ekki með réttan hver fyrirliði þar? Ég er búinn að vera að breyta svolítið fyrirliða, sko. Já, fyrir ykkur sem að þekki ekki fantasy að sá sem er fyrirliði hjá manni í fantasy, hann fær alltaf helmingi fleiri stig. Já, ég gleypti við Lennon bólunni í fyrstu umferð. Já, ok, það var svo góður undirbúrstímulinu. Já, en svo var góður maður sem ég má ekki nafngrina, sem sagði mér sko að hann var bara góður þegar allir hinu voru þungir. Já, ok. Fattur á undirbúrstímabilinu, en nú er allir komin í gott form og þá er hann ekkert sérstakur. Nei, hann er alveg búinn að sýna ágætist takta í þessu sem ég hef séð, en bara ekki búinn að skora það mitt. Já, þannig að svo setti ég sko... Ég gat ekki tekið þátt í þessum, ég er búinn að vera í fantasy-deild núna. Já. Með ennsku úrvalsdeildinni sem að lauka mitt ekki þér. Hverjir eru þetta meistarar? Og ég var oft geðsjúkur að fylgjast með þessu og gæti orðið svo pirrar út í fyrirliða minn. Ég meik ekki að hitta bara eitthvað sem er kannski... Þú meikar ekki að hitta hann lengur. Ég er að tala segjum bara, ég var með Lennon sem fyrirliða, búinn að fá mér aðeins svo mikið að pappakóki og er staddur kannski á Austur eða B5 eða eitthvað staðar og hitt hann. Hvað varst þú að gera? Ég nenni ekki að fara að láta menn heyra það. Ertu þessi típa? Nei, ég þurfti að vera... Þú þurfti að nýta þetta færi. Já, okkur skoður það ekki. Nei, ég veit ekki, ég er allavega ekki í íslensku fantasy-deildinni, sko. Nei. Þannig að allavega ekki þessu sinni. Sko ég byrjaði eitthvað að velja lið út frá sko fegurð. Já. Og það fórst ekki vel. Nei, ég held að það sé ekki vænlegt til árangurs þegar það kemur á fótbolta. Ég held það nefnilega sko. Já. Ég held að þú myndir kaupa lið bara út frá útliti leikmanna. En það heitasti piparsveit landsins, samkvæmt séu að heyrst. Þeir myndu vinna alla leiki sko. Já. Eða flesta leiki. Þú hugsa svolítið mikið fegurð, ekki? Ég hugsa bara útlit. Þessum orðum ætlum að fara í auglýsingar. Svo hér strax eftir auglýsingar þá erum við með Á Gunnleif Gunnleifsson, landsliðsmarkmann. Við erum með lífið í barnalandi, netmistnótkunna og fleira, þannig að ekki voga ykkur að skeytum stöðum. FM 957 kynir grínmyndina The Dictator. How do you find America? I like it, but I'd love to destroy it. Frá þeim sem færð okkur borað. You can all suck it. Kemur einn fyndnasta mynd ársins, þar sem Sacha Baron Cohen fer á kostum í hlutverki klikkaðasta einræðisherra allra tíma. What a civil rights. FM 957 býður á sérstaka forsýningu þriðjudaginn 15. maí. I love being an American. Fylgstu með á FM 957 og þú getur unni miða. Dictator, frumsýnd 16. maí í samstarfi við GAP og hraðpenningar. Reykjavík Live, 16. til 20. maí með Gróls Léttöl. Framkoma, Retro Stefson, Gísli Pálmi, DJ Margeir. Tryggður armband á miði.is. Lífið kemur fyrir allar helgar. Lestu jákvæðar og skemmtilegar fréttir af fólki og fylgstu með partíum og viðburðum vikunar. Lestu lífið í fréttablaðinu á föstudögum og daglega á Vísi. Lífið er fyrir þig. Syngdu dæluleikilinn og þú fær 20% afslátt hjá bónstöðinni Borgartúni. Atlandsolía. Universal kynir gammamyndina The 5-Year Engagement.
stórskemmtileg gammamynd þar á þeim sömu og færðu þér Bridesmaids og leikstjóra Forgetting Sarah Marshall. Have you two picked a date yet? The 5-year engagement. Sýnd í Laugardalsbíói, Smárabíói og Borgarbíói Akureyri. Grillhandbók Fabrikunar komin í Hagkaup. Viltu grilla Fabrikuborgaran, Herra Rock eða Stóra Bó á grillinu heima? Þú færð hráefni í Hagkaup og grillbók Fabrikunar fylgir frítt með. Hamborgarafabrikan í Hagkaup. Saltverið fólkið, Stefán Sölvi hérna. Viltu massa þið upp? Kíktu þá inn á sportelitan.is. Fjartþjálfun í heimsklassa. 12 ára bið á enda. Diablo 3 lendir klukkan 22 á mánudaginn í BT Skeifunni og Akureyri. Mætt á kvöldopnun okkar á mánudaginn klukkan 22 í Skeifunni og á Akureyri og tryggðu þér eintak af Diablo 3, einhverjum stærsta leik ársins. BT. American Style. Þú, já þú, kíkt á stælinn. American Style. FM 957 kynir Ballerína Kex-leikinn. Ballerína Kex heldur út í skemmtilegan leik á facebook.com/ballerínakeks og þú sendir inn myndskeið af þér reyna við ballerínu þrautina og þú átt möguleika á að vinna 100.000 kall í beinhörðum peningum. Klikkaðir aukavinningar í hverri viku ásamt því að allir sem taka þátt fá fullt af Ballerína Kexi. Farðu strax inn á Facebook síðu Ballerína Kex og kynntu þið málið. Fylgstu með á FM 957 og við munum velja skemmtilegustu myndskeiðin í hverri viku. FM 957 og Ballerína Kex. FM 95 Blö í boði. Nýtt hjá Gretia. Nú getur þú fengið lán í 15 eða 30 daga. Gretia. Lakkeról, slættir úr körulunum. FM 95 Blö á FM 95. Og vinur minn Bruno Mars. Vinur minn, þú lann ekki, skeitir ekki máli. Þeir að hlusta hér á FM 95 Blö á FM 957. Ötti og Björn Bragi með ykkur til 6 í dag. Það styttist í að við hlustum á landsliðsmarkurinn okkar, Gunnleif Gunnleifsson, sem heldur með Manchester City. Þetta eiginlega ekki þetta meira ég bara að vera að tapsár og umölur. Svo við með lífið í barnalandi hér réttu eftir, en það hins vegar komið að föstum lið í mánudagstættinum okkar og hann heitir netmisnotkunin. Já. Þá finnum við eitthvað fórnalamb á netinu og skoðum hvað búið að vera að gera, hvort sem við reyndar förum aldrei inn á Twitter en þetta alltaf bara Facebooki. Það rétt, ég nefnilega, það áður en við byrjum á netmisnotkun, þá það eiginlega að spyrja þig, þú veist, ég með Twitter-reikning en ég hef aldrei tweetað eða gert neitt. Já, ok. Ég að missa af einhverjum? Já, Twitter allavega finnst mér miklu skemmtilega en Facebook. Ég mun meira inn á Twitter en Facebook. Hvað gefur þetta þér, Auðun Blöndal? Það er ekki tægt að segja það. Þú finnur bara að þú byrjar á þessu. Þetta bara steik fyrst og svo bara að þú ert duglegur og eitthvað kemst inn í það. Þá er þetta hreinlega gaman. Þú ert búin að tweeta 1766-unum. Já. Eins og til dæmis núna tweetaður bara eitthvað, þetta mun taka tíma. Já, þetta tweetaði ég eftir leikin í gær. Já. Þetta mun taka tíma. Ég hef ekki tweetað síðan. Akkur er Jay-Z að diktýsa mig, segir þú? Já, Jesus Christ að diktýsa mig þegar Queen's Park Rangers jöfnu og skrifaði þetta. Já. Þetta er áhugavert, en ertu að fara að byrja að twita það? Sko ég seldu mér það á 10 sekundum. Nei, það er ekki að gera. Hvað er það? Þetta er ógeðslega gaman. Nei, ég veit ekki. Mér finnst, það er þetta að fylgjast með öllum að inni og svo, getur fólk fylgst með þér, en þú þarf ekki endilega að sjá hvað það er og þetta er hressandi. Ok, ég sé að ég er með 138 followers. Já. Samt hef ég aldrei tweetað. Pældi hvað þeir verða ánægðir þegar ég loksins tweeta. Já, hendi einhverju hvernig væri að tweeta og tísta. Já, það er að tweeta þetta lið. Já, ég spáði að vera komið 200 followers í lokþáttar. Það er stefnan í okkur. Já, það er gott. Ég er bara twitter.com/Björn Bragi. Já. Ég ætla að hendi inn einhverju tweeti. En hvað á fyrsta tweetið að vera? Ég er mættur, eða eitthvað svona. Nú er ég komin að Twitter. Ég tók mynd af Nú getur líka sagt bara, nú byrjuðu þetta rugl. Ok, nú byrjuðu þessa rússíbanaferð sem þetta tweet verður. Já, hendu því inn. Það er mjög hressandi. En svo líka, við erum að fara í netmisnotkununa. Þannig að kannski þetta er eitthvað skemmtilegt í huga á það sem við erum að fara inn yfir. Ég ætla að skrifa, nú byrjuðu þessa rússíbanaferð. Ok, glæs. Ég veit ekkert hvert við stefnum. Nei. Þetta er hressandi, en það er eins og þetta getur þið séð þetta og fullt meira á twitter.com/Björn Bragi. Það er rétt að það er komið netmisnotkunni og já, það er gamalt og gott fórnalamb sem að verður fyrir barðinu okkur í dag, enda hefur hann fengið þvílíkan frið frá okkur, ólíkir. Já. Við höfum ekki fylgst með honum heil lengi. Það er rétt. Og það er alltaf nóg að vera í honum. Hann er reynda rosalega mikið núna að auglýsa þessa hátíð sem hann að halda hérna í Keflavík. Já.
En við fórum bara svona aðeins eldri pósta líka. Já, nákvæmlega. Hérna, sko, ég veit ekki hvort þetta er í réttri tímaröð, en Hérna föstudaginn byrjar allavega hjá mér, það er kannski fyrr, það skiptir ekki máli með tímaröðina. Já, byrjum, sko, fyrstu 2 eru allavega sem við tókum eru hérna frá kæristun hans. Já, það er hún Ásdís Lísa, hugguleg stúlka sem að Óli Geir er að hitta og hún setur hérna föstudaginn, þú ert með glossin minn, vantar hann akkurat núna, damn. Og Óli Geir og 2 aðrir voru búin að læka þetta sem að telst ekki góður árangur inn á Facebook síðu Óla Geirs því að allt undir 10 lækum hjá OG er ekki gott. Hérna, sko það sem mér finnst nefnilega athyglisvert við þetta það er ekki kannski hefðbundið að strákar séu að nota gloss. Nei, hann er kannski verið í einhverju flip, eða ekki? Nei, er Ásdís að stíða? Nei, ég ætla að segja sko, þú veist, það er eitthvað skrítið við það, finnst mér, að strákar séu að nota gloss. En hérna, ef hún væri að djóka, fattaru, þá hefði hann fengið fullt af lækum og eitthvað þegið, eitthvað svona skilur. Bróskall og eitthvað. Já, en þannig er bara OG og 2 aðrir sem lækir það, eins og hann sé bara að segja, heyrðu, þú skuldar með 2 egg, eitthvað, skilur, eins og þetta sé bara eitthvað geðið hversdagslegt. Vágat og lilla dæmi hjá mér. Já, þú skuldar 2 egg, hver er að rukka eggin á Facebook? Þú veist, ef maður er að fara eitthvað, þú veist, að baka, skilur, þetta var til nágrannar. Ertu típan Björnsi sem að kemur daginn eftir og sækir blandið þetta eftir að þú varst í partíi? Ég myndi ekki litra spræt hérna. Ég myndi ekki litra spræt hérna og 2 bjóra. Já, bara hérna. Ég bjó henni sinni í Danmörku og hérna þó svo vorum við svona hópur að drekka. Og hérna daginn eftir kom inn pían og sót allar glerflöskurnar sínar. Já, það er ekki gott. Til þess að fara með í endurvinnsluna. Er ekki reglan að þú verður að vera með rúma hálfa flösku eða meira en kippu til að fara að sækja? Já, þetta voru tómar flöskur. Þú veist bara til þess að fara með endurvinnsluna sko. Nei, fjand. Jú, ég er að segja það sko. Þetta var ekki skilur að hún hefði glemt bjór í ískapnum. Það er bara því að glerið skilur gefið þau kannski, veistu þetta kannski verið 300-400 kall eða eitthvað skilur. Er það svona típa sem blandar í kókamjólk svo enginn byrjum sopa hjá henni? Já, ég vissi þetta var eitthvað skrítið sko. Já, þetta er vant, en höldum áfram hérna með netmisnótkuna, þú ert með næsta og það er aftur Ásdís Lísa, kærastan hans. Já, þetta fannst mér svo skemmtilegt sko. Hún postar þetta hérna og takkar hann. Afrakstur dagsins, skúra, skrúpa og bóna húsið hátt og látt. Þvotturinn tekinn alveg í gegn, tók svo eina bónusferð og var núna að skella heilu lambalæri í opnin. Mega nice, svo er það ræktinn setna í kvöld og cozy kvöld all the way with Óli Geir. Sem er svo skemmtilegt hvað hún er orðin mikil húsmóður þó hún sé bara 14 ára. Þetta er ljótt. Hún er að henda lambalæri í ofnin sem er mjög vel gert. En þetta er fallegt, þau eru bara hamingjusum. Já, við gleðumst yfir gleðið þeirra. Svo höldum við hérna áfram og þá er það hún Íris Ósk Armando sem ég veit ekki þetta er ekki systir hans eða? Nei, sko. Bara þetta vinkona eða? Hann er allavega ekki Óli Geir Armando. Nei, Maradona. Hún er hérna allavega með sko, er svo stolt að Óli Geir, broskall, loksins með stórum stöðum, kapslokk, búinn að kaupa þér dagbók, ... Vá, þetta er svo fullorðins, broskall, þú ert bara eftir að fá þér úr blikkall við Óli Geir. Og það er mynd af Óla Geir og það er svona eins og sé búið að opna sko regnhlíf upp í rassina. Hann er svona voða hissa á myndinni, heldur á dagbókinni og veist, er greinlega í bíl. Já, og svo sko, hann kommentar ekkert lækar það neitt sko. Nei. En sko það er allir með einhver rándýr eftirnefnanda. Er þetta út af hérna hermönunum öllum? Þú veist, hún er hann einhver Armando og svo kemur einhver André Ramírez. Já, André Próstars Ramírez. Hann segir, skoðaði bókin eftir 2 vikur, still as new. Broskall. Þá kemur Íris Ósk Armando. Ég skrifaði bókina, broskall. Það er svo allavega eitt memo, hvað sem hann sér það eða ekki, broskall með P. Og þá segir André, lol. Lol. Hann hefur hlegið upp á þann André Próstars Ramírez að þessu hjá henni. Já. Svo kemur hérna bomban. Status mánaðarins. Ok, lestu ég taka statusinu og við skiptumst á hvað fólk er að kommenta á hana. Ég skal taka statusinu því að þú ert svo skemmtlegur í kommentarnum sko. Okay. Þetta er 4. maí, Óli Geir. Þetta er sem sagt status kæru hlustendur sem Óli Geir hendur í og aðdáendur hans bilast. Það er bara þannig, hann fær 50 like á þetta og svo ætla ég að lesa þetta nokkur komment. Já. Kom upp á flugvöll of seint en fekk að fara inn í vélina. Ung dama fylgdi mér í hana þar sem að búið að loka vélinni. Ég fekk mér sæti í vélinni og flugmaðurinn sagði í kallkyrðu, komið sæl, bla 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 bla, við verðum komin á Akureyri eftir 45. Unga daman setti mér vitlausa flugvél og allt í rugli. En núna er ég eftir í vél á leiðin til Egilsstaða. Hlakka til að sjá ykkur, broskall. Þá kemur Gabriel Brynjar Bjarkason. Sjö ha ha ha.
Árný Sandra Ólafsdóttir, ha. Garðar Örn Arnarsson, þú ert ótrúlegur drengur. Svo kemur Grímur Balli Geirsson, þú og flugsamgöngur eiga bara enga samleið, ha. Kemur Ingi Þór Stefánsson, ha. Vel döm, Gjalla. Ragnar Björn Helgason, ha. Að það skulle ekki verið búið að svifta ferðafrelsinu, drengur. Þorgeir Gunnarsson, ha. Eva Ólafsdóttir, he, ert ekki að djóka. Blikkall. Óli Geir, þetta reddaði sem betur fer. Blikkall með D, 4 likes. Sindri BM Ástmarsson, þú ert náttúrulega bara eitthvað sem orð get ekki lýst. Grímur Balli Geirsson, það sem Sindri sagði, ha. Óli Geir, he, Sindri homo. Sindri BM Ástmarsson, ég líka hringdi í þetta, ætlaði að spara fullt af peningum með snildar hugmyndin. Ég hef þá bara fyrir mig, Blikkall, Baldur Már Stefánsson. Enda eina viti að fara á AK. Það var þetta komið. Þetta var rosalega. Já, þetta var statusmánaðarins, já, það er bara staðfest. Og þetta var netmistnotkunin. Óli Geir, farðu varlega og já, þakkaði fyrir skemmtilegt Facebook og gangið vel með Keflavík Music Festival, hvað sem þetta heitir. Það var allt út í því. Það er komið fullt af skemmtilegu tónlistafólki þar og eitthvað. Við gætum þurft að ringja og plugga þið fyrir kallin. Já. Sjáum til, en við ætlum eins og vera að setja á lag sem að, já, ég er í svona skapi. Það er bara þannig. Já, ég langar að labba upp í fjöll bara. Það er bara frost og vitlaust lifar meistari en allir ferskir. Ríkalega flott lag hérna hjá Eddie Vedder sem er sjálfsögðu söngvari hljómsveitarinnar Pearl Jam. Lagið er líka úr geðveikri bíómynd, Into the Wild, sem allir ætti að sjá. Og sem er mitt byggt á sannri sögu. Já. Þú ert að hlusta hér á FM 95 Blö á FM 957. Það stýttist því að við spilum, já, svona nettan hrekk eða bara smá bögg í mér á Gunnleif, landsliðsmarkvörð. Byrjaði í morgun og hringdi 3 svar í hann, annars að segja þetta væri ég og var eiginlega bara svona anda og endurtaka allt sem hann sagði. Svona, þetta er eiginlega svona leiðilustu símtal sem hún færð. Já. Fær stundur svona frá einhverjum úlingum og krökkum. Ertu mikið að fá það? Dettur inn, ekkert eitthvað til að kvart yfir, sko. Meira núna en áður eða minna? Bara svipað, oft verið alveg svipað. Svona, já, bara ekkert allt og algengt. Nei. En þetta eru svona leiðilustu símtal og þið fá að heyra það hér og eftir. Ég finnst þetta svo skemmtilegt. Bara svona, hvað er þetta? Endurtaka allt sem er sagt og anda í síman. En veistu hvað, ég spurður að á, hvað var það, á föstudaginn, fyrir ekkert en laugardaginn. Og já, manneskjan sem spurði mig, hún er reyndar, 3 árum eldri en ég og meinti þetta frá hjartanu sem að gera þetta enn sorglegur og ég ætla ekki að nafngreina henni hér í útvarpinu. Ég var spurður, ertu búin að fara í Bauhaus? Já. eins og það er eitthvað að Íslendingum, eins og það sé bara, ertu búin að fara í Bauhaus? Nei, ég er ekki, er þetta ekki bara eitthvað byggingarverðverslun? Nei, svona ángríns, er þetta ekki bara eitthvað byggingarverðverslun? Sko, er þetta eitthvað bara upplifun fyrir mannskapin hérna á Íslandi að drölla sér í Bauhaus? Voru ekki 6.000 manns eða eitthvað sem að mættu á þarna fyrsta daginn? Jú, það var bara fólk var næstu tróðið undir. Já. Og hversu mikið vantaði sturtuhengi, maður? Ég veit það, og svo líka sko hérna, þú veist, var ekki hérna selt fyrir einhverja milljarða eða eitthvað þarna? Jú, selja fyrir einhverja milljarða. Þetta er bilun, sko. En það var til fullt á svona, sko, byggingarverslum áður en þeir komu. Eru þeir með eitthvað, þú veist, eitthvað byltingakent eða? Já, ég veit það. Ég skil þetta ekki. Nei, ég skil ekki heldur. Það er, og þetta er ekki bara, fólk var ekki bara mætandi til að fá fría blöðrur og djús. Það er greinlega, já, veist, fyrst það var 1 fyrir milljarða, að þá hlýtur... Ertu mikið að fara í byggingarverslun? Ég, 0. Já. Þú veist, ég fer í IKEA þegar ég þarðis. Já, en það... Gerist mjög sjaldan. Það er ekki Bauhaus meira í keppni við skilur Bíkó og húsasmiður? Jú, reyndar, góða punktur. Já, ég þarf mjög eiginlega aldrei á þjónustu þeirra að halda. Nei, ég líka kann ekkert, ég er aumingi og kann ekkert að smíða, ég er ekkert eitthvað... Ég reyndar alltaf að smíða eitthvað, good shit. Smíða mér skápum elkina. Minnum mig á það, maður, ég ætla að hendi eitt gott fuglahús bara þegar ég kemur heim á eftir, hendaði upp í tré. Nei, ég er 0 í þessu, því miður. Ég væri til í að kunna aðeins meir en ég kann. Hversu gott væri það? Þú veist, ég meina, eins og þú hérna einhleipur maðurinn, kannski býður dömu heim til og þú ert bara búin að vera að hebla einhvern svona... Bara í kommóðu. Hvað er þarna? Æ, ég er hendi hérna kommóðu. Ok, viltu horfa á vídeo eða? Já. Nei, það er ekki ég. Ég er svona rétt kann að skipta ljósaperu. Já. Og en kann það þó. Við ætlum að fara hér í örstuð skilaboð og svo er það, já, símarhekkur á landsliðsmarkunum okkar, Gunnleif Gunnleifsson. FM 957, Hringborg og Tromp kynna. Hlustendavelun FM 957 2012 í Hörpu, laugardagskvöldið 2. júní. Taktu þátt í að velja sigurvegara hlustendavelunana á fm957.is. Miðasala hefst mánudaginn 14. maí á dílar.is. Hlustendavelun FM 957.
FM 95 Blö í boði. Nýtt hjá Kretia. Nú getur þú fengið lán í 15 eða 30 daga. Kretia, láttu það. Virkilega flott lag hér á ferð og já, þetta er eins og ég hef minnst á áður. Það er eins og svona tónlist sé alltaf að verða betri og betri á Íslandi. Svona, ég var í gamla dag, þá var ég ekki að fíla rap og hip-hop einhvern veginn eða svona R&B íslenskt. Mér finnst alltaf hallærislegt. En það er eins og menn séu og verulega færir í þessu bara. Já. Mér spæði þetta og fleiri lög virkilega góð. Það er hins vegar komið að smá ati. Ég veit ekki hvernig það á útskýrt. Þetta er eiginlega ekki ati, þetta er eiginlega bara bug. Eins og áður hefur komið fram í þessum þætti að þá varð Manchester United ekki meistari í gær. Það leit vel út á tímabili en á 90 sekúndum náðu City að skora 2 mörk og Manchester City varð ensku meistari. Og það er einn maður sem ég þekki mjög vel sem heitir Gunnlaugur Gunnarsson og er landsliðsmarkvörður Íslands. Mikill City aðdáandi og eiginlega eini Manchester City stuðningsmaður sem ég þekki. Fyndi líka áður nú heldur áfram. Ég kíkti á veggina hans í gær og það voru bara svona 30-40 komment bara til hamingju Gulli. Já, hann var bara að halda með henni mörg ár. Eins og hann bara hefði verið í liðinu eða bara, þú veist. Hann er mjög passionate sko og hann hefur buggað mig oft á United gegnum tíðina og let mig heyra það í gær og ég var mættur hérna fyrst 10 morgun þegar ég hringdi fyrsta símtal og það er eiginlega búið að klippa þetta allt saman og aðeins stytta þetta. Basically var ég bara að hringja í hann og ekkert gera þar til hann skellt á. Var bara svona eins og leiðinlegur úrlingur og það er búið að klippa saman sem sagt öll 3 símtölin sem eru tekin á nokkra klukkustunda. Það var frá 10 morgun til eiginlega 3 í dag. Basically. Gott þú gast gert eitthvað uppbyggilegt í dag. Já, svona var dagurinn hjá mér. Þetta er kannski ekki finnast að síma þetta í heimi en þetta er bara svona bug og við skulum heyra hvernig Gulli tekur það þegar verið að hringja í hann og bara andi í síman og eitthvað svona kjafta. Smá símat. Jó. Yeah. Halló. Hello. Já, halló. Hello. Nú, eitthvað Latti. Hvað er þetta? Hvað er það? Já, hægt annað. Það er ekkert annað. Hvort er þetta Halli eða Latti? Hvað er þetta? Þetta? Ég get það. Er ekkert betra að gera þennur? Já, halló. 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 Já, heyrðu. Já, ég heyrðu. Hver er þetta? Hvað er þetta? Heyrðu, ég má nú eiginlega ekki vera að þessu, sko. Ég má ekki að þessu. Það er bara að anda í síman. Það er bara að anda í síman. Ég er með það. Heyrðu, hafa það bara gott. Hafa það bara gott. Já. Já. Vinur, ég fenn nú bara að láta að rekja þetta, þetta er ekki hægt. Ég fenn nú bara að láta að rekja þetta, þetta er ekki hægt. Hver er þetta? Hvað er þetta? Við ætlum að láta þér reyngja þetta bara. Láttu lögguna á síman. Láttu lögguna á þetta og reykja þetta fyrir. Ógeðslega sitt viðbjóður. Þetta ógeðslega sitt í horfbjóður og viðbjóður. Ógeðslega viðbjóðslega lið og til hamingju með hennan viðbjóðslega ógeðslega titil sem öllum er drullið saman. Þetta er náttúrulega ekki eðlilegt. Þetta er náttúrulega bara fótbolti, sko. Þetta er bara, veist það, ég er að verða bílaður, sko. Ég er bara ekki að jafna með þessu. Ógeðslega, ógeði. Já, ég meina besta liðið vann bara, það er bara þannig. Ég tækir kærða fyrir sýtturinn og hamingjóstunni, þetta er frábært. Þegiðu maður, ég beðið helst þær, ég hef átt að hringi í þig bara fram á nótt, sko. Já, hörru, þú bara... Hörru, á ég að reykja símtalið? Varstu hann byrjaðir það? Já, ekki við sjálfur. Ég ætti skítið þér. Já, þetta er tímabóta aðdæð, sko málið er, ég er að fatta núna þegar ég er að hlusta á þetta. Ég hefði átt að gera það í 2-3 daga. Bara eiga bara 15 símtöla sem hann skellir á, bara du. Já. Takk svo bara heilan þátt í að spila þig. Já, en svona er ég þroskaður og hefni mín á Gulla fyrir að hafa orðið ensku meistari, eða liðið hans. Þetta er allt að koma, við ætlum að fá hérna smá ríhönnu og svo ætlum við að fara í Barnalandi. Hvað varst að kalla Barnalandi á enskottur? Land of the Children. Land of the Children, hér eftir örskamma stund.
Ekki vandræði með að henda frá sér slögur þessi. Rihanna. Where have you been? Þú ert að hlusta hér á FM 95 Blö, Ötti og Björn Bræði með ykkur til 6 í dag og það komið á dagskrárlið sem fastur í okkur á mánudum. Land of the Children. Og heitir hvað að gerast í barnalandi eða núna Land of the Children. Já, eða Lodge. Já. Eins og Lord of the Rings. En það samt, þú veist, þetta náttúrulega ekki börnana sem að skrifa. Þannig að þetta eiginlega ekki Land of the Children. Getur við kallað hana lið Children of the Corn. Children of the Corn 7. Stórkostlega bíómynd með Evu Mendes. Það? Já, leikur í. Ok. Herru, þá hins vegar, komið að lífinu í Barnalandi og þú ert nú svolítið svona leikstjórinn á því, Bjössi. Já, ég hef verið virkur notandi á Barnalandi undanfarin 5-6 ár. Já, hann kallar sig Leðugríma 69. Já. Af því að fyrstu 68 voru frátekinn. Þú ert ruglaður. En já, ég með doktorsgráðu í að fara í gegnum Barnalandið. Erum við með eitthvað krassandi í dag? Já, við erum með fullt af krassandi. Ég ætla að byrja hérna á THX 123. Ok. Og hann með póstar, hún að halda framhjá? Og svo kemur færslan. Langaði að spyrja álit. Kærasta mín var að tala um einhvern strák á Facebook og hitti hann á fyllir allt í lagi, ég treyst henni, svo að segja, veit ekki alveg lengur. En málið að hún gleymdi að logga sér út af Facebook í tölvunum minni og ég sá history hjá þessum gaur og þar sá ég að stóð við þurfum að endurtaka leikinn síðan síðast og eitthvað svoleiðis. Svo ég sagði við hann gaur, hvernig það að ríða mér? Þá sagði hann fínt eða eitthvað svoleiðis. Kærasta minn viðurkenndi að hann reyndi að kissa hana en það gerist ekkert milli þeirra en ég trúi því ekki. Vegna þess líka að ég spjallaði við hann lengi hana og þetta ríðudæmi og endanum sagði ég að ég væri vinkona kæristu minnar og væri að fíblast og síðan hringdi ég brjálaður í kæristuna mína. En málið samt að hún sagði að hann væri að rafla. Þetta var alveg að búið. Þá sagði ég skrifa til hans á Facebook og sanna þetta fyrir mér. Hún átti að skrifa, akkur varst að segja í gær að við höfum riðið. Ef þau hafi ekki riðið, þá hefði hann sagt ég var að djóka, örugglega. En ef þau hefðu riðið, þá hefði hann sagt potið. Smá hjálp. Smá hjálp, já, kemur þetta í lokin. Svo sko fyrsta kommentið. Flatbaka 5. Já, býttu, fyrsta komment sem kom undan því var sko greinarskil eru vinir okkar allra. Þetta allt í einni belgópiði. En já, flatbaka 5. Já, she be cheating, bro. Sorry. Svo kemur koma svo, ekki koma svo, heldur koma svo. Myndi bjóða þeim öllum í kaffi og rúnstykki og fara saman í bíó eftir. Even your heart is on the left, it's always right. Nei, maður. Það gott. En hérna... Even your heart is on the left, it's always right. Nei? Já, hérna allavega. Þetta svo nýr status fyrir sem maður vil. THX, já, sem ég vil. There are no second first impressions. Já, maður alltaf með eitthvað svona. Hérna, sko, það augljóst. THX, því miður. Kærastæðin að halda fram með þér. Já, sko, hvort sem hún búinn að halda fram með það ekki, þá, veist, ef þetta væri eitthvað vesen... She be cheating, bro. She be treating, bro. Nei, myndum maður ekki bara segja, herðu, hérna, en hún hætti að tala við hennar dreng. Er það ekki bara svona eðlilegast í stöðinu og ef hún hefur, ég veit það ekki, ég ætla ekki að vera þetta eitthvað Dr. Phil, hérna. Dr. Philip Blöndal. Já, en við erum samt sammála því að hvort sem hún að halda fram með það ekki, þá er þetta ekki eðlilegt. Það er nokkuð ljóst. Nei, ég held ekki. Herru, hérna allavega, svo er það Momsi sem að er með titilinn Samband 25 ára kalls og 37 ára konu. Kallar hún sig Momsi? Já. Kosi. Hvað finnst ykkur það? Þetta var að gerast mjög nálægt mér og ég þarf smá hjálp með að mynda mér skoðun á þessu. Fyrstu viðbrögð hjá mér voru ekki góð og svona fílukall. Já. En ég kannski þarf að sjá þetta í víðara samhengi. Já, svona næstu fílukall, ég er ekki viss. Já, hún svona hrædd. En þú veist, hvað er að þessu? 25 ára gaur og 37 ára kona? Já, ég veist ekki það. Nei, ekki neitt. Ég var alveg hreinskilinn. Nákvæmlega, enda kommentar. Hvað ert þú gamall, 25 ára? Ég er 27. 27, ok. Ég er að deyta 58 ára konu. Já, svona fyrir 2 ára síðan, það hefði ekki verið alveg samt, þetta er pínuskríti kannski. Nei, menn þetta er skríti. Ég er að djóka, tekið tilbaka. Þetta er óhefðbundið. Já, óhefðbundið er sem ég var að leita, takk. En hérna, enda kommentar Felis, þau eru bæði fullorðin, sé ekki vandamálin. Steina, 67, skrifar, akkur heldur þessi mikill munur og þroska. Mér þætti þetta eins og ekki lægi ef þau verið bæði 10 árum yngri, semst ef hún verið 27 og hann verið 15. Og þá kemur Momsi aftur að því að 12 ára aldursmunur, hún er nýskilin eftir 15 ára sambandi og 2 börn, hann á engin börn. Já, það skiptir engum máli, mann. Nákvæmlega, þau geta bara alveg verið ástfangin fyrir því. 25 ára, það eru 7 ár síðan ég var 25 ára, ég er enda, þú veist, hefði ekki haft, jú, maður sem læri bara að þroskast. Já. Ég er að hugsa bara Þú ert ekki hefðbundið dæmi.
Nei, en ég að hugsa bara fyrir 7 árum, hvort ég geta verið að taka með 2 börn. Já, ég er að setja mig í hans spór. En maður lifir og lærir. Ef þau eru ástfangin, af hverju það, sko, við þola ekki svona posta. Af hverju þarf, hvað kemur þetta þessari kettlingu við? Já. Ef þetta fólk er ástfangið, má það ekki bara vera saman? Þó að það sé einhver aldursmunur á það? Já, líka því að við erum ekki dansandi á ógeðslulínunni, skilurðu. Nei. Þetta jaðar ekki við pettó. Nei, gaurinn er 25 ára. Já, fullorðinn maður. Já, og það er ekki svo hún sé orðin 70, sko. Nei, hún er ekki orðin 40. Þetta er sami aldursmunur og Sverrir Bergmann og Mari Möndu. Sorry. Höldum áfram. Það er Heyo sem að spyr brasilískt vax á kallmanni. Vitið stofur sem gerir brasilískt vax á kallmanni. Heyrðið af einhverju manni sem er að gera þetta, vitið eitthvað hvar sú stofa er eða heitir. Og þú veist, ég veit ekkert það sko, en fyrsta kommentar hérna, ég held að flestar ef ekki allar stofur sem bjóða upp á brasilískt vax gera það á báðum kynjum. En mér langar að spyrja, veist þú einhvern gaur sem að fyrir brasilískt vax? Ekki neitt, engin vinur minn. Nei. Nei, er það. Myndi maður ekki, það er eitthvað off við það. Mér finnst það. Já, ljótt að segja. Ekki betra að bara sjá þetta sjálfur eða þú ert í þessu. Já, en aftur, við dæmum engan sem gerir það. Nei, ég hvet alla til þess. Það er auðvitað stemming. Ég er enda að farið nokkuð sem ég vaks, fyrir 70 mínútur og strákana. Það er viðbjöður og ég vorkinu konum með það að ganga reglulega gegnum það. Þú ert líka Harry Back Mary. Já, ég fæ alveg mín hár á vitlausum stöðum, sko, en þetta er vond. Gætir ekki látið græða hluta á bakinu á hausinu þér? Já, gætir ekki látið græða raskatið á andlitið. Það er haldið áfram. Carrera spyr, hefur þú prófað eiturlyf og það skiptist 50-50, já og nei? Ok, hvað flokkast sem eiturlyf? Áfengi? Nei, mæntilega ekki. Nei, það sé ekki það sem er ekki leitt að selja. Það er sem vímuefni, eða ekki? Áfengi tel sem vímuefni? Jú, það er rétt. Herðu, svo er það uppáhaldið mitt. Þetta er held ég uppáhaldið mitt af öllu sem hefur komið í Barnalandi síðan við byrjuðum með þetta. Okay. Þá er þetta topic. Hægri, / vinstri. Og það er RMAB sem að postar. Eigið þið í vandræði með að finna það sjálfvirt inn í ykkur hvað er að hægri og hvað er vinstri? Og svo koma bara svona 100 komment og það er bara allir bara já. Það er allir sammála. Já, sko, þú veist, Keithara segir hérna, ég þarf allavega alltaf að hugsa hvort er hægri og hvort er vinstri í þau fáu skipti sem ég kæri mig að vita það. Ef einhver segir þetta er hægra megin við eldavélina, get ég staðið fyrir framann og hreinlega ekki vitað hvað er verið að tala vegna þess að ég velti fyrir mér. Er það hægra megin þegar ég stend fyrir framann eldavélina og horfa á hana, eða hægra megin ef að ég væri eldavélin? Og svo heldur þetta bara áfram. Líka stressið maður. Heyrðu, já, ég er svona líka tekstundum í hendina á viðkomandi skáp, eldavél, hillu til að átta mig á þessu. Og svo heldur þetta áfram. Já, hún skrifar þetta algjör lúði, reynum samt að gera þetta ekki nefnir sé ein. Þetta er fallegt. Ég persónulega finn strax að þetta er hægri og þetta er vinstri. Ég meina, þú veist, það er allir annarkvort rétt, þetta er örfendir, eða ekki? Já. Getur það ekki fundið bara? Já, bara nýtt það. Já. Þið verða að nýta ykkur það. Já, þetta var Barnalandið að þessu sinni. Við erum að fara hér í örstutt skilaboð og svo er það á leiðinni heim, lægðarleiðinni heim og fleira hressandi. FM 957, Hringtorg og Tromp kynna. Hlustendavelun FM 957 2012 í Hörpu, laugardagskvöldið 2. júní. Taktu þátt í að velja sigurvegara hlustendavelunina á fm957.is. Miðasala er hafin á dílar.is. Athugið takmarkað magn miða í boði. Kíktu inn á dílar.is og tryggðu þér miða núna. Hringtorg og Tromp. Tromp í nýjum umbúðum. Trompaðu daginn, fáðu þér Tromp. Njóttu þess að vera til. Þú hefur þetta allt í hendi þér. Kortið og Hringtorg. Orkulykillinn er dálítið eins og samkomuhúsið í myndinni með allt á hreinu. Alveg ótrúlegt að svona lítill lykill rúmi allt þetta. Orkan. Reykjavík Live, 16. til 20. maí með Grolls Léttöl. Framkoma, Úlfur, Blood Group, Þórunn Antonía. Tryggður arband á miði.is. Lífið kemur fyrir allar helgar. Lestu jákvæðar og skemmtilega fréttir af fólki og fylgstu með partíum og viðburðum vikunar. Lestu lífið í fréttablaðinu á föstudögum og daglega á Vísi. Lífið er fyrir þig. Vísindamenn okkar hjá Shell eru óþreytandi í vinnu sinni við að auka enn frekar afköst og endingu vélarinnar. Njóttu árangurs þeirra með Shell V-Power.
5 ára gömul verð á Wilsons. 16 tomma með 2 áleggjum á aðeins 1290 krónur. Wilsons pizza, sími 581 1515. Fáðu smá pening. Svona. Hraðpeningar.is 12 ára bið á enda. Diablo 3 lendir klukkan 22 á mánudaginn í BT Skeifunni og Akureyri. Mætt á kvöldopnun okkar á mánudaginn klukkan 22 í Skeifunni og á Akureyri og tryggðu þér eintak af Diablo 3, einhverjum stærsta leik ársins. BT. Líttu við á fasteignir.is og lífið geti tekið óvænta stefnu. Fasteignir.is stærsti fasteigna leitarvefur landsins. Fasteignir.is eru á Vísi. American Style. Opið til 11 öll kvöld. American Style. FM 957 og Fanta kynna. Dansaðu með Fanta í sumar eins og enginn sé að horfa. Taktu upp myndband af þér dansandi með iPod í eyrunum á almannafæri eins og enginn sé að horfa á þig. Send okkur myndbandið á fanta@fanta.is og við skellum því inn á Facebook undir Fanta sumar. Vikulega verðlunum við 4 myndbönd sem fá flest like með byrðum af Fanta. 14. júní mun svo dómnefnd velja 1 sigurvegara og mun sá heppni hljóta iPad 3 í verðlaun. Dansaðu eins og enginn sé að horfa, drektu Fanta og hlusta á FM 957. FM 95 Blö. Alla virka daga frá 4 til 6 á FM 957. Og Far East Movement með Live My Life hér á mánudegi. Þá nú hefur komið sumar þó að veðrið sé nú aðeins að stríða okkur. Hvað á þetta ekki að vera svona ykkur 2-3 daga, eitthvað snjókoma viðbjóður og svo? Svo vona ég að komi sumar og sól. Já, svo ég með það. Það er sálfræðingur hér, það er eitthvað fréttirna að það er virkilega algengt ef að fólk tekur að sig meira heldur en 10-15 kíló að þau setu aftur á sig. Já. Þetta er víst sem er eitthvað mjög algengt hérna hjá fólki sem er að berjast við aukakíló. Já. Og það er eitthvað sálfræðingur að segja hér að besta ráðið við þessu sé að bera mynd af sér þegar þú ert upp á þitt versta þegar kemur á aukakílóum og ganga með hann á sér til að minna á það þegar þú ert það hvet ég til að fara í ræktina og borða hollar. Já. Þetta er kannski eitthvað ráð fyrir fólk. Það finnst mér góð hugmynd sko. Hversu oft líka sko, talandi þetta sko, ég er svo gaman að bara þessum fréttum þegar hérna, eins og núna bara um daginn, þá var hérna Herra Hinsegin, vinnur okkar, Vilhjálmur, hann hérna var á DFF um daginn, var 130 kíló og eitthvað bla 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 sko, mynda á honum í dag, gullfallegur maður og svo er mynda á honum þá ekki gullfallegur maður. Nei, það er... Fallegur einan, öruglega. Já, en það er oft þannig sem að sér, það er oft hressandi að sjá svona gamla myndir af fólki sem að þekkir sem að var þingra og lifir heilsusamlegu lífi í dag, eins og Þorkell Máni. Já. Og hann hefur grænst rosalega. Hann var 180 kíló. Nei, ég segi það náttúrulega ekki alveg. Hann var samt mjög feitur. Já, og í dag bara spikk og spann, toppformi, brúnn og sætur. Flott göngulag. Já, hann lappar eins og önd. Gelað hár. Það er eins og að mæta bara önd með gel þegar hann lappar hérna fram hjá mér á göngunum. Hann heitir líka Þorkell Önd Pétursson. Já, og leikur sér sem máni. En þetta er ekki bara ágætis trikk, svona til að minna mann á kannski ef maður er að berjast við þetta. Ég held það. Friðrik Ómar annar. Hann var nú Chubby Little Boy. Já, ég man samt eða ekkert eftir Friðrik Ómar sem Chubby Little Boy. Nei, en það er líka því að eftir að hann reif sig í gang og var glæsilegur, þá fór allt að gerast hjá honum. Já, þetta virðist kannski loða svolítið við svona þú ert alltaf búin að tala upp núna 2 samkynniða. Já, ég man eftir fleirum mér sem að reyndar kannski er ekki, þú veist, þjóðþekktir sko. Nei. En þeir líka eru sko þetta fólk þeir kunna líka að rífa sig í gangi í útlitinu sko, þeir kunna að taka sig í gegn. Það er það, en myndirðu, er útlitsstyrkun í Íslandi, finnst þið það? Já. En sko ég samt, nú getur einhver sagt eitthvað, býtu hvað má enginn vera feitur, eitthvað svona sko, auðvitað fólk má vera eins og það vill sko, en það er bara staðreynd að það líður öllum betur, bæði sko andlega og líkamlega, þeir eru mátulega góða formi. Þannig að ég menn eins og til dæmis bara Vilhjálmur hérna sem ég nefndi á hann, það var í frétt hérna í DFF bara í síðustu viku, að þú veist, er enginn að fara að segja mér, hún líði ekki 100 sinnum betur í dag heldur en þarna, búin að grænast um einhver 40-50 kíló og bara... Hefur þú einhvern mann verið chubby? Verið með vel utan á þér? Ég hef alveg verið með meir utan á mér en kannski aldrei eitthvað svona
alvarlega, sko. Nei, maður einhvern veginn verið bara, ég veit ekki, maður alltaf verið íþróttum eitthvað svona, þannig að maður alveg verið laus við þetta. En ég bara... En eins og ég nefndi á, sko, þá fitna ég bara í andlitinu, sko. Þannig að ég fæ bara risa haus. sem er ókostur, það ekki svona leiðilegasti staðum til að fitna á? Ég væri nefnilega, sko, ef ég væri alltaf geðið svona spikk og span í framann, þá væri ég alveg til að vera bara svona kartöflusekkur á neðan. Og svo myndi ég alltaf bara láta sjást svona háls og upp úr, þú veist, þessi sjónvarpinu og svona. Sveppurinn, hann er búinn að taka sér eitthvað 8 kíló. Hann er reyndar algjör svona jójóbolla, sko. Hann tekur af sér 8, setur á sér 6, tekur af sér 8, setur úr, veist, hann svona... Mesta jójóbollan á Íslandi er samt Friðrik Dór. Friðrik Dór? Já, það er 10 kíló mismunur á honum milli daga. Já, ok, og hvernig er hann núna? Ég held að það sé flottur í dag, sko. Ok. En þú veist, ég sá hann í morgun. Þvílík umræða hérna. Nei, ég sá hann í morgun, það var hann spikveitur, sko. Svo sá ég hann aftur í hádeginu, það var hann bara með sixpack. Er hann svona harmoníkubolla líka? Já, en þú veist, ég segi ekki bolla, hann er náttúrulega ekkert feitur, sko, en þú veist, hann Nei, ekki sveppellur. Bætir aðeins á sig, skilur. Setur smá böng á sig. Svo rífur hann sig í gang. Akkurat, þetta er áhugaverðar umræður hér í FM 95 Blö. Það styttist í lagið á leiðinni heim, en ég ætla eins og að spila núna lag og ég skal lofa þér því, Björn Bragi. Ef ég væri að gambling man, þá myndi ég veðja á þetta lag. Þetta lag er að fara að vinna Eurovision. Það er staðfest. Ég veit það, ég er sammálaður. Ég gambla með því. Spáðu, þetta er Eurovision lag. Ég ætla að tjekka á hvað stöðlarnir gefa. Tölum við um það eftir. Okay. Sammála það að þetta lag er að fara að vinna Eurovision þetta árið 2012. Ég var líka að tjekka á William Hill sem er stærsti veðbanki þeirra Breta. Hvaða stöðli henda þér á það? Það eru 2,5 Það er lítið, maður. Það er alveg hrikalega lítið sem fyrir þá sem er ekki vanur að veðja, þá þýðir það að þeir eru eiginlega bara öruggir að Svíar sé að fara að vinna. Já, maður heyrir það líka bara á laginu, sko. Til að setja þetta í samhengi, sko, þá þýðir þetta að þú leggur 1000 kall undir, þá færðu 2500 tilbaka ef að Svíþjóð vinnur. Já, en svo bara öll hinn löndin, skilur. Já, sem er fáránlega lítið, sko, miðað við, þú veist, þetta er eitthvað 40 og eitthvað þátökulönd og til dæmis í öðru sæti eru Rússar með stöðli 9. Já, ok, þannig að þetta er ekkert bara við sem erum að finna þetta. Nei. Það er bara it's in the bag. Evrópa finnur fyrir takti Svía. Já, þetta er, leiðilegt að heyra. Ég hef verið til í stöðlum 4, þá hef ég kannski verið til í að gamla eins. Já, ég vann einu svona á Eurovision. Ég lagði undir á Serbíu árið 2007. Það er ekki svolítið að vera gamla á Eurovision og ég er sjálfur að gambling með hann, sko. Já, ég er nefnilega, sko, þá var svo sem að hún lítur út eins og feit útgáfa af Atlafannari útvarpsmanni og blaðamann og fréttablaðinu og vann fyrir Serbíu 2007. Ok, tippar á hana? Já, ég tippa á hana. Já, lagið heit Molitva. Já. Molitva, na-na-na-na-na-na-na-na. Man ekki eftir? Na-na-na-na. Ég lagði allavega undir á það. Þeir unnu, stöðla á 5. Ok, nice. Og var það þá lagið sem var líklegast til árangus? Já, svona, þú veist, þá voru svona topp 3 eitthvað svona, og svona 3 sem voru áberandi líklegust, held ég, minni mig. Já, ég myndi alltaf hringi Pál Óskar að þeir myndi fara að gambla á Eurovision. Spurja hann bara, er þetta ekki in the bag? Nei, hann myndi bara, ég mun éta hattinn minn ef að eitthvað svona, skilur, og svo þarf hann bara að éta hattinn sinn. Hann hefur reynda þurft að éta hattinn sinn 2-3 ára, aldrei við séð hann éta hatt. Nei, ég étur alltaf þeim kökuhatt. Hjöppi reyndar sem að fylgjast vel með Eurovision, vil meina við Íslendingar förum ekki upp úr okkar riðli þarna, komast ekki úrslitakvöldi. Ég held við munum alveg komast á úrslitakvöldi en ég reyndar hef ekkert brjálað dróð svo leiði sant. Nei, ég var að fá SMS á honum að það væri ekkert óeðlilegt við það. Ég var að segja hann, ok, ef ekki bara opnað fyrir síman hans 511 0957, ég ætla að spyrja hlustundu hvað þeim finnst. Er eðlilegt ef að óst í sambandi að annar aðilinn sem er mynd af parinu, sem sagt ykkur saman, en ekki hinn. Ég skal gefa 1000 kall ef ekki einn af þessum hlustendum mun segja get ég fengið óskalag? Já, ok, en við ætlum að ringja inn núna í 511 0957. Ég ætla að spyrja svona það sést að gaurinn sem er mynd af ykkur saman. Já, eða stelpan, en ekki, þurfi ekki báðir aðalagur með þess. Tekum á sig hérna. Sjá, FM 95 Blö, góðan daginn. Já, góðan daginn. Hvað finnst þér þetta? Ert þú í sambandi sjálfur? Já. Já, ertu með mynd af ykkur skötuhjúum? Nei, ekki saman, sko, þú veist, í profile pictures, en þú veist, við erum tökkuð saman á... Þeir eru ekki saman í profilnum? Nei, en þú veist, ég meina, það skiptir engu máli, ég meina, þú veist, ef við elskum hvort annað, þá það bara þannig og þú veist, við þurfum ekki að hafa einhverja myndir til þess að sanna það. Nei, þetta er svo vel sagt. Ég veit að ég hjartan að sammála því, en eina, sko... Er þetta Sókrates sem er að hringja hérna inn í það? Nei, sko, en ef hún væri með mynd af ykkur, en ekki þú, heldur að hún myndi þá ekki segja við, herru, okkur er þú ekki með mynd af okkur í prófælinn eins og ég? Kannski, já, sko. En hún, er þetta ekki bara þannig að hún má alveg gera það ef hún vill, skilur, en hún getur ekki gert kröf á hann að gera það líka? Fólk gerir bara svona... Nei,
En sko, ég held að hún myndi segja þetta frekar í svona djóki, en þú veist, það væri samt smá svona alvara... Góður punktur. Hún myndi þykjast að fíblast. Nákvæmlega. Bara herðu, af hverju þú ekki með mynd? En innst inni þá kraumar í henni, bara af hverju situr ekki mynd á okkur fíblið þetta? Já, alveg örugglega. Herðu, takk fyrir þetta. Fáum einn hlustandi viðbóti sjá hvort þessi sammála hérna að hvað finnst þér þetta mál, kæri hlustandi? Já, ég sjálfur í sambandi og... Herðu, þessi datt út. FM 95 Blöð, hvað finnst þér þetta, kæri hlustandi? Halló? Þetta svona. FM 95 Blöð, góðan daginn. Við erum tóknir í... Málið bara, við fengum svo góðan hlustandi í byrju. Ég veit það er spurningum að láta hann bara næja. Alveg með þetta. Hvað finnst þér, kæri hlustandi? Sko, við erum hvorið saman. Við erum saman þannig að við erum hvorið með myndina. Já, ok. Svona þetta stundum. Herðu, já, takk fyrir þetta. Ok, bye. Ég held að við förum bara eitt í næsta lag og... Talandi um myndir, þá ég að hendi einni mynd af Múkisson á Twitter mitt. Það twitter.com/Björn Bragi eða vil ég sjá mynd af Múkisson. Ég var að byrja, ég á enga followers. Nei, ég veit það. Við endilega followastrákinn, við viljum eins og að fara heitt í lag sem að... Ég endurtek twitter.com/Björn Bragi sem að Sverrir Bergman tók síðasta föstudag og þetta finnst mér með betri föstudagslögum lengi. Þetta er Alone með Heart nema þetta er Sverrir Bergman og við skulum hlýða á strákin. Fresco-salat á Serrano. Hollur og góður kjúklingur, safaríkt grænmeti og alvöru guacamole. Prófaðu salutin á Serrano og njóttu hollustunar í botn. Serrano. Og við allan sólarhringinn, í Skeifunni, í Garðabæ og á Eiðistorgi. Hagkaup. Ein ferð, betra verð. Þökkum frábæra viðtökur á nýjum matseli. Ert þú búinn að prófa? Panta á dominos.is eða í síma 58-12345. GAP og Mongoose hjól eru í sumarskapi. Fylgstu með okkur á Facebook eða komdu við í búðinni og neldu þér í miða á grínmyndina The Dictator. GAP, faxa 57. Allir mánudagar eru bátadagar. Bátur að eigin vali og Superdós á 999 krónur. Hlöllabátar. Reykjavík Live, 16. til 20. mæ í 101 Reykjavík með Gróðs léttöl. FM 95 Blöð er í boði. Lakkeró, ekki fyrir fótboltastráka. Nýtt hjá Kredja. Nú getur þú fengið lán í 15 eða 30 daga. Kredja, láttu það eftir þér. FM 95 Blöð á FM 95. Solskinn, hvað er það? Annar lagi með honum í dag? Já, ég bað sérstaklega þetta því ég hef aldrei hitt þetta. Þetta var að koma út. Óskalag fyrir Björn Braga. Það er mánudagur, klukkuna vantar 13:06. Styttist í að Rikki G mæti hérna í útsendingun. Hann er nú reyndar mættur hérna í stúdíu. Erstu hann Rikki það? Já, hérna er ég. Hann ertu. Hvað er að frétta af Rikka G? Það er allt gott að frétta. Mánudagur, gott veður, hindislegt. Já, búin að jafna á leiknum í gerð. Þú ert náttúrulega harður United maður. Já, ég hef aldrei jafn nálægt í að kvolva flatskjánum mínum. Þegar að sitt í skólu 3. marki í gerð, þetta var mér aldrei jafn óglætt á ævinu, sko. Já, þetta var svona eins og að vera kildur í maga. Já, verður en það, sko. Bara keyrt yfir og síðan bakkaði í liðinu, sko. Þannig að hefur lent í því, það? Já, ég hef frekar kosið það fyrir þetta gerð, sko. Rikki, vissir þú að even though your heart is on the left, it's always right? Þú ert reynda típar ekki sem fylgir hjartaniðinu. Þú ert búinn að eiga kæristu núna hvað í 5-7 árið ekki? Já, og hann er búinn að vinna á FM í 8 ár. Samt ert þú orðin king of the radio, veit ég. Samt ertu bara búinn að vera í því nokkra mánuði. Þegiðu maður, hættu svo. Nei, þú ert kóngurinn. Þegiðu maður. Rikki, hvað finnst þér um það? Já. Þú veist, þú ert búinn að vera rempast og rempast í 8 ár og þú ert ekki búinn að áorka neinu. Svo kemur Öddi, þú veist, hann kann ekki svona taka hana og hann er king of radio. Svona í lokin hérna, ég fyrir nú að hætta Björn Bragi áður en ég gíli, þá ætlum við að fara hér í dagskrárlið og þetta segir ímyndleitur ekki ekki. Alltaf þegar ég spila lög í þessum dagskrárlið sem heitir Á leiðinni heim, fæ ég alltaf SMS frá hann bara, ertu eitthvað þunglundur eða eitthvað? Sko, ég verð að segja eitt við þig, King of Radio. Takk. Þú ættir að vera með svona annan þátt sem að héti Á leiðinni heim. Sem væri svona bara gett ljúf tónlist, maður að keyra í rigningunni. Akkurat. Þeir að hlusta Á leiðinni heim með Iðunni Blöndal. Ég hef ekkert út á þetta setja þannig nema á föstudögum, sko, og spila hann Funeral, sko, þegar maður er að keyra sig í gang fyrir helgi. Já, geðveikt lag.
Keyrið þú í gang á föstudagskvöld í ykkur svoleiðis, eða? Hvað, klukkan 6? Það er ekki föstudagskvöld hérna, ekki. Það er ekki allir byrjað að drekka hádegi eins og þú. Þetta er bara svona þú ert að keyra heim úr vinnunni. Já, þú veist, ég get alveg heyrt funeral, sko, já. Fyrir kvöldmat. Það er náttúrulega ekki að marka því, þú ert náttúrulega með tungun í rassinum á hún, sko, búin að vera í allan dag, sko. Nei, menn bara eitt orðið hann gauðin, hann er legend. Herru, og ég bara stafni, ég byrjar að fá svona óþægindi að svita hérna. Ég ætla að fá að keyra í dagskráraliðin sem heitir einmitt á leiðinni heim. Og ef ég var á leiðinni heim núna... Hvernig dettur hún aldrei snild í hug? Stundu pæli því. Já, allar mínar hugsanir eftir gærdaginn og svona. Það ætti að spila inn í, leikurinn í gær og já, ef ég væri á leiðinni heim núna í bílnum og þetta lag kemur á, myndi ég hækka og ég ætla að vona að þeir séu sammála kæru hlustendur. Þetta er Pixies og þetta átti vel við í gær. Eftir þetta ógeðslega sigurmark Sergio Aguero. Þetta var dagskráraliðurinn á leiðinni heim og ég er alveg pottþéttur á því að það verið nokkrir aðnúti sem að voru að keyra og hækkuðu vel þetta lag mætti. Er þið ekki Pixies aðdæmandi, strákar? Jú. Okay. Þeir eru góðir. Rikki G gaf þessu góða hengun. Já, meiri sér Rikki G gæti fíla þetta. Prince of Radio. Ótrúlegt en satt. Nú er klukkan að verða 6. Rikki G er að fara að taka við hérna af okkur strákunum Bjössi. Það búið sannur heiður að vera hérna með þér í dag. Sömuleiðis, auði. Nóum að vera okkur. Fengum Múkisson, við vorum með Barnalandið, netmistnótkunna, gerðum at í Gulla Markmanni og fleira. Þannig að það er heldur FM 95 blö. Já, akkurat og... Herri, ég var að setja mynda þér á Twitter. Fyrir ykkur sem að, ertu bara á bilar á Twitter núna? Ertu þessi típa, leið og byrjar það bara... Ég er að bæta upp hvað ég er búinn að vera lítið á Twitter. En ég er að spá einu, sko, fær maður engin viðbrögð? Eða er það bara því að svo fá followers? Já, með svo fá followers, það fær engin viðbrögð. Okay. Þetta er bara svona er þetta snundum. En hvað, þú veist, hvernig geta viðbröðum verið? Kemur eitthvað like eða eitthvað svona? Já, bara segir eitthvað, skilur, til dæmis, svara þess. Svara með fullum hálsi? Nei, það er ekki til like á Twitter. Þannig að, veist, ef þú segir eitthvað skemmtilegt og þá kannski kommentar einhver og segir já, sammála, eða eitthvað svona. Heimur án like er heimur sem ég vil ekki lifa í. Nei, en samt eftir komin í hann, þú ert komin í Twitter heiminn Rikki. Þátturinn okkar verður mættur inn á vísi.is eftir örskamma stund. Takk ég vel á móti Rikka að vera með okkur til 9 í kvöld. Radio Prince, svo verður við Sveppi hér á morgun. King of Radio kveður í dag. Þriðjudaginn, já. Byrðu fyrir ekki, eru þið byrjað saman? Gaurinn er meistari. Skilur við? Gupp. Byrjar 70 mínútur. Strákarnir. Það er þægilegt við að vera hérna á takanum. Allt heyrist þetta ekki í fíblinu. Ég þakka ykkur gæla fyrir hlustunum í dag. Kæru hlustendur. Svínasúpa. Heyrumst á morgun. Við Sveppi. Ég ætla að enda þetta lagi sem að hefur alltaf verið vinsælt hjá mér. FM 957-2012 í Hörpu, laugardagskvöldið 2. júní. Taktu þátt í að velja sigurvegara hlustendavelunana á fm957.is. Velkomin í stærstu byggingavöruverslun Íslands. Vissir þú að Bauhaus er með mesta úrval í greininni með meira en 120.000 vörunúmer? Energy frá Optimum Nutrition er einn vinsalasti orkudrykkurinn á Íslandi í dag. Hvort sem þú ert að byggja upp massa, passa upp á mataræði eða vantar auka orku og æfingum, þá hentar Amino Energy fullkomlega. Perform.is, Holtasmára 1, Kópavogi. Allir mánudagar eru bátadagar. Bátur að eigin vali og Superdós á 999 krónur. Hlöllabátar. 12 ára bið er á enda. Diablo 3 lendir klukkan 22 á mánudaginn í BT Skeifunni og Akureyri. Mætt á kvöldopnun okkar á mánudaginn klukkan 22 í Skeifunni og á Akureyri og tryggðu þér eintak af Diablo 3, einhverjum stærsta leik ársins. BT. Dílar.is í dag.